Rusangi amatora yagenze neza. Amatora yagenze neza muri rusangi kubera abitaba amatora bitavye, ibikoresho vy'amatora birakwiye, hanyuma n'abaringaniza amatora bashitse ku gihe, igikorwa gitangura ku gihe. Ego nivyo, hariho utunenge duto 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 sisi twinshi twagiye turajamwo, kuko nkuko mubizi nta vyama vyera de, hanyuma ngo nta mwongo ubura isato burya ngo ibidahizwe. Rero muri utwo tunenge, akambere noshikiriza kandi mboneraho ryo gusabira ko imbabazi, twumvise yuko kuri rya shuri ryisumbuye Ecole Internationale riri ngaha amaja mu Kinaniro ufashije ibarabara rya Rumonge, hoba hariho umugwi w'abarorezi bo mu Bumwe bwa Afurika ku biro vy'itora bimwe, umukuru w'ivyo biro vy'itora yoba yabankiye ko barorera. Twavyumvise, ntiturabitohoza neza, ariko hamwe vyoba ari vyo, ni ukuri nk'umugwi CENI no kw'izina ryanjye nyene tubaye turabisabira imbabazi. Baje abarorezi bo muri Bumwe bwa Afurika, ni ukuri batugire ko imbabazi. Uwo mukuru w'ibiro vy'itora yabikoze ku gahanga kiyo, ntabo babimutumye. Tubisabye ko imbabazi kuko mu bintu nk'ibi hari gusanga hari utuntu twaciyemwo. Kandi kanenge twumvise ni Bubanza ya kabiri, ku biro vy'itora bigira gatatu, hoba hari umukuru w'ibiro vy'itora ngo yoba yakubise umuntu, sinco bapfuye. Murazi rero n'ahatari mu matora umuntu yagwanye iryo nikosa. Twasabye inzego z'ubutungane n'iz'umutekano zitohoreze neza ivyo bintu, bumve imvo n'imvano y'icabitumye. Akandi kanenge nako n'abantu baba bagize amakenga kubona uyu mwaka ata amaradiyo twashize kuri vya biro vy'itora. Umugwi CENI warabigeze urabigeranura, urarimbura ingene amatora yo muri kahise yagenda araba. Twasanze n'ukuri vy'amaradiyo ku biro vy'itora bitakiri nkenerwa cane, kuko ubu buryo bwo guhanahana amakuru bwarateye imbere. Hari uburyo bwo guhana amakuru mu buryo bwa none, nta mutumba mu Burundi utagira iradiyo. Bajya abantu rero bose dukorana twiyumviye ubundi buryo bwo guhanahana amakuru mu rupfasoni kandi bigashika kubo vyerekeye. Ni ukuvuga CENI irafise ingene itanga amakuru mu mugwi CEPI, CEPI irafise ingene itanga amakuru mu mugwi CECI, CECI nayo irafise ukuntu itanga amakuru mu mugwi wabajya bacungera amatora ku biro vy'itora. Ni ukuri atagushikuza kurimwo, ntawe uvuga ngo vyamugoye kubera ataronse ingene aronkwa inkuru. Murazi yuko ubuhinga bwa none, ivy'ama WhatsApp, ivy'ama réseaux sociaux n'ibindi, uburyo bwarateye imbere, nta kibazo bigiteye. Rero twaciye tubona yuko bitakiri ngombwa. Akandi nako kanenge ni uko twagiye turumva ko hirya no hino hoba habaye abantu bagiye gutorera abandi, bimwe bita procuration, bafise procuration irenga imwe, kandi itegeko rivuga yuko procuration ni imwe ku muntu. Akandi nako sinovuga ko ari ingorane, ahubwo twabikengurutse, ni uko twasanze aha mu gisagara ca Bujumbura ariho habaye abantu benshi batorera aho batiyandikishirije. Tuvyitondeye tukabiraba neza, ahanini twasanze abari muri za nzego zijejwe gucungera umutekano hamwe n'abanyeshuri. Kandi birumvikana, igihe twandika nk'abanyeshuri bari siho bari, ntibari mu kwishuri, bamwe bari mu biruhuko, na cane cane nk'aha twovuga aya makampisi yo kuri université, izi za campus Mutanga, izi za campus hamwe bita kuri ENS za Kiriri, haba hari abanyeshuri benshi bandikiwe ruguru bategerezwa gutorera hamwe. Wasanga rero ibiro vy'itora vyategekanijwe nuko bangana, bashize kuri za liste ziyongera ko zimwe twita liste additionnelle, twari twategekanije abantu 25 ku biro vy'itora, hari ukuntu babaye benshi bisa n'ibigoranye gatoyi. Abandi nabo twasanze ari abasirikare. Hari abasirikare benshi baraha i Bujumbura, kumva ngira twese dushobora kwibaza nuko hari n'ama centre d'instruction nk'uko bavyita, ariko ico vyose catorewe ico ko twaciye dusaba yuko babaronderera ibiro vy'itora aho za ntonde ziyongera ko liste additionnelle zoba zitaruzura. Ubu rero turiko turavugana, utwo tunenge nka twose twatorewe umuti ahanini. N'ukuri turindiriye yuko itora rihera hama duharure. Mu minsi iza rero tuzoshikirize Abarundi n'amakungu ivyavuye mu matora. Nuko rero nobishikiriza muri rusangi vyagenze neza, na bamwe badafise ikarata y'itora bariyandikishije, twarababwiye ko bashobora gukoresha utu récépissé natwo twakoze, hanyuma uwafise aka récépissé akaba afise n'ikarata karangamuntu, bamuraba ko ari ku rutonde rw'abatora. Ari ku rutonde rw'abatora, urumva n'amata y'amavuta muga hamwe basanze atari ku rutonde rw'itora, acaja kuri urwo rutonde rwiyongerako. Ni ukuri jewe mbona muri rusangi ibikorwa biriko biragenda neza kandi vyagenze neza, Imana yabigiyemwo, twobikenguruka.